Novi. Satis bene me habeo. Gaudo. Ite non tam multum novi. Paratusne es ad iter? Esne paratus ad iter? Plus minusve. Plus minusve. Ita. Plus minusve. Quia nondum omnino parati sumus ad iter. Sed quando proficisceris? Saturni die. Solis die. Saturni die, id est, cras. Cras. Ita. Cras, sed, quomodo dicam, et post meridiem, ergo. Et quo ibis, id est, Atlanta, verisimiliter, nonne? Ita, Atlanta usque ad Romam. Ah, recta via Atlanta Romam volabis. Ita, ante Commodum quidem. Ita est commodum. Ante aliquot annos non recta via ibimus, sed per, Ita. Quomodo dicam, alia oppida Europae. Ita, ita, nescio quomodo dicatur. Mutavisti aeroplanum, ita. In alia urbe, ita. Ita, memini. Ita. Ah, bene, commodum, Atlanta, Roma. Ah, gaudio. Fortasse sum iam plures volatus. Ita, anno, non anno praeterito, sed ante duos annos, etiam recta via Atlanta ad Mediolanum volavimus. Mediolanum? Ita, et sine Atlanta. Ita. Ah, ita, hoc nuper docui. Ita, quia est, Ah, ita, memini, inde tramine Romam, nonne? Ita, ita. Ita, nunc memini, ita, aestate, ita, memini. Convenimus et edimus lacem dulcem. Ita. Ergo necesse est nobis quid facere ad proficiscendum? Necesse est mihi adhuc vestimenta. Res nonnullas componere, verisimiliter. Ita. Sed non tam difficile est, quoniam quod tantum duo homines sumus, sed cum tota familia, Ita, res multo, ita. Iter tam longum est, est paene exercitus, nonne? Ita, plane intelligo, etiam si sunt deinde infantes, est res paulo minus commoda, ut ea dicam. Ita, melius nobis, commodius nobis erat, aut, nescio, fortasse non commodius, sed minus pecuniae erat. Quomodo dicam, dicitur sarcina? Sarcina sive bulga, ita? Ita, bulgas parvas, Ah, ita. Parvas nobiscum habere, ergo quisque habebat suam bulgam et mirum erat. No, no, sed bene habet, quindi, ita. Etiam Abigail et Phoebe habebant suam bulgam. Ita, bene, bene, placet quidem. Sed quindi incipiamus statim legere, Iosia, ut non solum Ita, melius est, fabulam de Ippolito perficiamus, sed etiam de, quomodo dicamus, de Scylla, nonne? Ergo, una pervenimus usque ad lineam 50 libri 15, de Ippolito nunc dico. Legeramus iam 10 versus qui sequuntur, si vis iterum possumus legere vel recta explanemus. Fortasse melius est iterum legere. Ergo leges usque ad finem, ergo. Inde a corniger. Expecta, ubi est? Est linea, ita, versus 51, libri 15. Ah, ita, non coepimus legere in medio huius libri. Ita. Ita. Corniger, nunc video. Corniger hinc taurus ruptis expellitur undis, pectoribusque tenus molles erectus in auras, naribus et patulo patrem matris evomitore. Corda pavent comitum, mihi mens interrita mansit, ex illis contenta suis, cum colla feroces ad freta convertunt, arrectisque auribus horrent. Quadripetes monstrique metu turbantur et altis praecipitant currum scopulis. Ego ducere vana frena manu, spumis albentibus oblita luctor, et retro lentas tendo resupinus habenas. Nec vires tamen ast rabies superasse et equorum, ni rota, perpetuum qua circumvertitur axem, stripitis occursu fracta ac disiecta fuisset. Bene, ergo adhuc loquimur. Ita, sed perge, legamus usque ad finem fabulae. Bene. Quia praeterita. Ita, ita. Excutior curru, lorisque tenentibus artus viscera viva trahi. Nervos in stipe teneri, membra rapi partim. Stipe aut stirpe? Stipe. Bene. Membra rapi partim, partim reprehensa relinqui. Ossa gravem dare fracta sonum, fessamque videres exhalare animam. Nullas qui in corpore partes, animam, ita. Exhalare animam. Nullasque in corpore partes noscere quas posses. Unumque erat omnia vulnus. Num potes aut audes cladi componere nostrae, nympha, tuam. Vidi quoque luce carentia regna, et lacerum fovi Phlegetontide corpus in unda. Nec nisi Apollineae valido medicamine prolis reddita vita foret, quam postquam fortibus herbis atque ope Paeonia dita indignante recepi. Tum mihi, ne praesens augerem muneris huius invidiam, densas obiecit Clytia nubes, utque forem tutus possemque impune videri, addidit aetatem nec cognoscenda reliquit hora mihi. Cretenque diu dubitavit habendam traderet ad Andelon. Delo creteque relictis hinc posuit nomenque simul, quod possit equorum admonuisse, iubet deponere. Quique fuisti, Hippolytus dixit, nunc idem Virbius esto. Hoc nemus inde colo dedisque minoribus unus numine sub dominae Lateatquacensior illi. Bene, bene. Consiste, ita. Finis fabulae de Hippolyto. Bene, videamus ergo. Ergo adhuc est de illo monstro maximo. Quod ex aquis non exit? Ita. Ergo, ita num videamus. Id est, ego cogitabam de illis versibus, de, quamquam dicam, versus de Pythagora, quamquam dicam? Pythagora, ita? De Pythagora. Ita. Iosias. Ita. Et Ovidius in illis versis vult, ut mihi videtur, etiam vult homines bestias non occidere, sed nescio cur. Ne bestias occidant, ita? Ita. Sperat ne homines bestias occidant, edendi causa. Ergo, sed nescio. Nescimus utrum exit vera Ovidii opinio, quia est Pythagoras quae talia narrat, nonne? Ovidius modo dicit Pythagoram talia dixisse. Utrum ipse consentiat an non, exit. Sed cur scriberet? Bene, fortasse non consentiebat, sed. No, possumus scribere aliquid, neque tamen necessario debemus consentire. Cum re quam scribimus, id est scriptor historicus narrat aliquid factum, conatur dicere verisimile, nisi verum. Sed hoc non significat eum credere bona esse, vel facienda esse, omnia quae narrat. Fortasse credit omnia facta esse. sed non iudicat utrum sit bonum an malum. Et poeta praesertim, poetae non dicunt utrum sit bonum an malum. Narrant praesertim fabulas, et deinde lectoribus relinquitur munus, non dicam iudicandi, quia fortasse non est iudicandum, sed fruendi carmine. Ita, sed nescio num consentiret, quia Liber Decimus Secundus est de morte bestiarum, de nece centaurorum. De centauris, ita. Ita. Sed omnes interdum aliud dicunt et aliud faciunt. Ergo, quid fit? Iam pater execravit, execratus est filium, iam Hippolytus abiit, nonne? Regiam reliquit, vagatur in litore, et quid repente accidit? Corniger taurus? Taurus, qui corna gerebat, hinc expellitur ruptis undis. Ergo, videamus. Erat quasi monticulus collis qui repente ex aqua emersit, et ille expellitur, ergo findit, frangit aquas, et emergit taurus. Ita, cum expellitur, fractis undis, ruptis undis. Aqua. Ergo, quid sibi vult tenus? Tenus est praepositio in versu qui sequitur, praepositio quae saepe invenitur cum ablativo, significat usque. Ergo erectus in auras molles, usque ad pectora, ad pectus. Expect. Ah, ita. Et ergo naribus et patulo ore, id est ore aperto, partem maris evomit. Ita. Evomit. Ita. Corda pavent comitum, nec mens interrita mansit. Expecta, corda. Mens loquimur Hippoliti. Ita. Ergo comites Hippoliti timuerunt, nonne? Corda comitum pavent, timent, ita, pavore exterrentur. Mihi mens. Ergo sunt, non solus est Hippolytus. Cum quibusdam sodalibus. Ita. Ergo corda comitum pavent, timent. Nec mihi mens interrita mansit. Ergo ego non timebam. Ita, cur? Quia illa mens erat iam contenta ex illis suis. Ergo cur non timuit Hippolytus? Quia iam adsuetus erat, aut etiam... No, ita, quia contentus erat ex illis suis, quia iam satis dolebat propter exilium. Iam satis dolebat propter exilium, quia expulsus est Hippolytus. Ergo mens contenta exilio, iam satis, ex verbo continere, ergo mens iam satura dolore exili, interrita mansit. Ita. Non perterrita. Bene, cum colla feroces ad freta convertunt, arrectisque auribus horrent. Quadrupedes. Subiectum. Ite quadripedes. Quadripedes idem, idem est. Est idem. Quadrupedes monstrique metu turbantur et altis praecipitant currum scopulis. Quadrupedes sunt equi, nonne? Qui Hippoliti currum trahebant. Quid agunt ergo equi quadrupedes? Ergo, expecta. Cum quadrupedes feroces. Cum quadrupedes feroces colla ad freta convertunt, et arrectis auribus horrent, id est timent, nonne? Ita, ergo convertunt cursum, petunt iam fretum, petunt mare, quia timent, terrentur, nonne, equi. illo monstro tauro quem vidimus, ergo arrectis auribus horrent. Intellegis rectis auribus quid significet, nonne? Ita. Et foeta petunt, ergo metum hosti turbantur, et quid tandem, quid denique agunt, faciunt? Videamus. Specta. Monstrique metu turbantur et altis praecipitant currum scopulis. Ergo equi tementes monstrum currum scopulis altis praecipitaverunt. Ita, ex altis scopulis, vel de altis scopulis, ergo ad mortem. Ita. Ita, tanto timore capti sunt, ut mortem fere sibi consciscerent, ut fugerent sine ullo ordine, et se praecipitarent, nonne? Nunc, quid agit Hippolytus, qui equos regere conabatur? Qui vehebatur curru? Ego, dicit Hippolytus. Ego ducere vana freta manu spumis albentibus oblita luctor, et retro lentas tendo resupinus habenas. Ergo, videamus. Ego. Cur ducere est infinitivus? Luctor. Sicut conor. Ah, luctor. Ah, ita, luctari, ergo, luctari, ita. Ita, ergo conor magna vi, nonne? Magno niso quid. Ducere frena, ergo habenas, nonne? Quibus reguntur equi. Ita. Manu vana, quidem sententia, ergo frustra. Ita. Et frena oblita spumis albentibus. Id est, equi mordebant frena, nonne? Ergo spumis equorum albentibus sunt lita, oblita, illita, operta frena. Ita. Et quid etiam conatur, quid agit Hippolytus quoque? Retro lentas tendo resupinus habenas. Quid agit hic Hippolytus? Hippolytus resupinus, hoc modo, Iosia. Resupinus qui retro se flectit, resupinus. Supinus, resupinus. Quid agit ergo? Resupinus tenet frena, aut ita, tendit lentas habenas. Ita. Flexas habenas, quae flectuntur lente. Sed cur, significat. Sed cur tenet habenas, cur non... Conatur retinere equos. Tendit retro, efficere ut consistat. Ergo trahit, non, resupinus hoc modo. Trahit, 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 etiam pondere suo retro, ne se praecipident equi. Sed frustra. Ita. Ergo, nec vires tamen ast rabies superasset equorum, ni rota, perpetuum qua circumvertitur axem, stipitis occursu fracta ac disiecta fuisset. Ergo, sed, rabies est subiectum. Ita. Rabies est subiectum. Nec rabies equorum. Has vires superasset. Id est meas vires. Ita. Ni rota. Nisi rota. Qua, specta. Circum axem vertitur perpetuum. Ita, circumvertitur axem perpetuum. Fracta est, fracta et disiecta fuisset. Quomodo? Stipitis occursu. Quid est stipes? Stips, stipitis, nisi fallor, est sicut truncus, ramus, truncus, nisi fallor est stips nominativus. Ita, vidimus in Roma Aeterna, nisi fallor. Ita, nunc sicut palum, nonne? Sì. Stipis est aliquid aliud. Ita, specta, ita. Donation, ita, non confundemur. Et stipes est quod dicimus, ita, stipes, nominativus. Stipes, bene. Stipes, stipitis, ita. Bene, excutior. Sicut palus sudes, ita. Ergo, intellegis, rota vertitur, non? Circumvertitur circum axem, nonne? Ut possit verti. Dum equi fugiunt, inseritur ramus, palus, stipes in radiis, ut ita dicam, vel inter radios rotae, et ut facile intellegis currus convertitur. Ita, ego intellego quia conatus sum in silva biruta hoc facere? Ita. Hoc facere, ita. Etiam interdum fit, potest fieri, si quis ita biruta, tu dixisti, fieri potest. Sed quammodo excogitabimus vocabulum biruta? Biruta. Quia bis rota. Ah, ita. Ah, quia birotae plerumque ita binas rotas. Ah, ita, eodem modo dicitur bicycle. Si, significat hoc. Ita. Etiam, ita. Hoc est ut creda. Sed bene, excutior quid fit nostro Hippolito? Ergo, excutior curro, Eicitur. Ita, hoc quaerebam verbum. Ita, excutior curro et loris tenentibus artus viscera viva trahi. Excutior curro et videres, quod est in versibus qui sequuntur, ergo videres viscera viva trahi. Ah, ergo viscera Hippoliti. Hippoliti trahi, loris artus tenentibus, frenis, habenis, artus, membra tenentibus, ergo viscera eiciuntur, extrahuntur Hippoliti. Yes, artus quid significat? Membra. Ah, ita. Iam vidimus. In brachia et crura, artus. Ergo loris artus tenentibus, ablativus absolutus, viscera viva trahi videres, videre poteras. Poteras videre, quia haec Hippolytus narrat Egeriae, nonne? Ergo poteras videre nervos in stirpe teneri, vel in stipe ut habes, id est in, bene, vidimus antea stipem. Ita, ita. Idem, ergo. Ah, etiam possumus dicere in plantis, nonne? Ita, in trunco, ita, in stirpibus, ita. Teneri nervos. Et quid aliud? Membra? Membra rapi partim, partim reprensa relinqui. Poteras videre partim membra rapi. Trahi, ut dicam. Partim relinqui haerentia stirpibus. Ita. Ergo reprehensa relinqui, ergo carnes scinduntur. Et quid aliud poteras videre? Ossa? Ossa gravem dare fracta sonum fessamque videres ax. Ossa fracta? Ergo videres etiam ossa fracta dare gravem sonum. Ita, edere gravem sonum. Ita, magnum. Essere vera terribilis. Ita. Descriptio, nonne? Ego fere os fregi ante aliquot annos, et nullum edidit sonum. Ita, ita, fit hoc, gratulor tibi, sed ut credo Hippolito totum corpus scissum est in varias partes. Ergo, debet eum Vera. Valde doluit. Ita. Ergo, ossa fracta gravem sonum dare videres, et animam Ita. fessam exhalari. Ita. Emitti. Animam fessam. Et nullas partes in corpore videres, quas noscere posses. Aha. Ita. Recte. Ergo, unum vulnus erat omnia, id est nihil integrum manserat. Ita, ubi vulneratus est ei suum vulnus aut. Ita, ubique. Ubique vulneratus est. Optime. Non sunt difficiles i versus, quamquam res horrendae narrantur. Ita. Sicut in fabula de centauris, ibi quoque sunt res horrendae. Dissimilis tamen est fabula de centauris quia per multas paginas est ita. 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 Ita, recte voles. Ita. Hoc possum, ita, possum tolerari. Ita, sunt tantum pauci versus, consentio. Et nunc interrogat Egeriam, nonne, quae dolebat, Egeriam nympham, et dicit: Num potes aut audes cladi nostrae conferre, componere, comparare tuam, o nympha? Ah, ita, quia Numam Pompilium regem, nonne, quem amabat. Ita, num potes, ita. Audes, aut audes conferre, comparare cum clade nostra tuam cladem, ergo tua est minima si comparatur cum nostra, quia ego in primum exilium passus sum sine causa, inique, quia nihil mali feci accusatus ab uxore patris mei. Deinde passus sum, como dicitur, tanto cruciatus ante mortem, ergo est ita narratio tristis. Consentio cum Hippolito. Ita. Cuius nomen non cum equis coniunctum est, et equi eum ad mortem, territi quidem, ad mortem duxerunt, nonne? Ita, bene. Et mansit in nomine. Ita. Et quid est, ergo significat, nescio quid significat iste qui equis tractus est? Tractus est. Iam antea vocabatur Hippolytus, ergo non post rem nomen est additum, nonne? Ergo. Ah, ita. Sed quid posteam? Equos bene regebat. Bene, ita, ita. Certe, certe. Bene, ergo, ita, vidi quoque luce carentia regna et lacerum fovi Phlegethontidae corpus in unda. Ergo, post mortem scilicet, vidi regna luce carentia, id est, quae sunt regna sine luce, Iosia? Tenebras. Ergo inferos. Ita. Ergo vidi tenebras, inferos, et et lacerum corpus fovi, ita. Quid est lacerum? Laceratum, dilaceratum, discerptum corpus meum, scilicet, ut vidimus, vidi in unda Phlegethontidae, ah, ego habeo subterranei. Fovi. Fovi, ita, non vidi, fovi, id est, fovere est, ita, non vidi, quia ipse emersus est, paulum refeci, ut ita dicam, refeci corpus, aliquod solacium accepi ex undis illius, ex aquis illius fluvii, nonne? Ita. Sed? Ergo, nec, nisi Apollinia validum medicamine prolis reddita vita esset. Ergo, nec vita reddita esset, nisi mihi, quia nunc narrat haec omnia Hippolytus, ergo vivus est, nonne? Ita. Ergo nec vita mihi reddita esset, nisi Apollo Prolis Apolliniae, ergo nisi valido ablativus instrumenti, medicamine, medicamento cuius? Asclepi, Aesculapi, id est prolis Apollinis, filia Apollinis, nonne? Et Aesculapius est eius filius. Quid fecit? Nunc narrat quomodo ad vitam redierit. Ita. Meministi de Aesculapio in Athenaze? Athenaze, ita. Ita. Hoc modo haec fabula coniuncta est. Ergo quam postquam in templo, no? Bene. Ita, ita. Bene. Quam postquam fortibus herbis atque ope Paeonia Ditein nante recepi. Quam vitam? Postquam? Fortibus herbis et ope medicinae, ope Paeonia medicina, quia Paeon, ut in quibusdam annotationibus legi, fuit medicus quidam, ergo auxilio medicinae, nonne? Et Aesculapius est deus medicinae. Ergo postquam fortibus herbis et auxilio medicinae vitam recepi, Ditei dignante, sane, quia amittit unam animam, amittit Hippolytum. Est dea inferorum. Ah, ita. Non consentit, ita, vult Hippolytum manere in inferis, nonne? Ita. Tum mihi, ne praesens augerem muneris huius invidiam, densas obiecit Cynthia nubes. Ergo, ne ego praesens invidiam muneris huius augerem, Cynthia obiecit densas nubes. Cur? Utque forem tutus possemque impune videri, addidit aetatem nec cognoscenda rediquit ora mihi. Lentius, ergo. Tum mihi, ne augerem invidiam huius muneris, praesens, quia vivo, iterum vivus sum, quid agit Cynthia? Vel ne iterum augeam, ne augeam, quid agit Cynthia, id est Diana, ex insula Delo, ex monte ibi, qui Cynthus nuncupatur. Et Hippolytus fuit carus Dianae, nonne? Quia ille spernebat feminas, amabat venationes, ergo Diana obiecit densas nubes. Cinxit, nebula. Ita, ut tueretur eum, nonne? Ut defenderet. Ita. Ergo ut forem, ut essem tutus, et possem sine difficultatibus, sine poena videri, nonne? Ergo me occultavit densa nube. Ita. Et quid aliud fecit Diana, ut eum defenderet? Addidit? Addidit aetatem. Et ergo eum seniorem fecit. Fortasse melius erat juniorem. Nescio. Addidit aetatem, et nec ora cognoscenda ei reliquit. Ergo etiam speciem, aspectum eius mutavit, nonne? Neque ora nota, cognoscenda ei reliquit. Sed mutatum est. Mutatus est eius vultus, nonne? Ita. Creten diu dubitavit habendam traderet an Delon? Diu dubitavit Diana utrum in insula Creta ipse mihi versandum esset, an in insula Delo, nonne? Specta, non intellego. Creten diu dubitavit Diana habendam traderet mihi an Delon? Diana dubitavit utrum ipse versari deberem in insula Creta aut in insula Delo. Ita, ita. Sed Delo et Creta relictis, ergo nec in insula Creta, nec in insula Delo versatur Hippolytus, hic posuit. Et quid aliud? Bene, hic posuit nomenque Est in valle Aricina, ubi latitabat merens Aegira, Egeria. In valle Aricina, quam vidimus in versu 490. Ita, ergo. Ibi posuit Diana Hippolytum, Ita hic posuit, nomenque simul, quod possit equorum admonuisse, iubet deponere. Iubet me deponere quid? Scribere hos versus. Iubet me nomen meum, Hippolytum, quod possit admonere equorum, quod possit in memoriam revocare equos, deponere, mutare nomen. Ego iam non vocatur Ne homines equorum, No, ne eum agnoscant, quia vocatur Hippolytus, id est eius nomen, quod significat equos, fortasse qui solvit equos, polluto, iuvo. Sed, bene, ne propter nomen agnosceretur, Diana iussit eum nomen mutare, deponere nomen suum. Ergo deponere nomen Hippoliti, ergo. Et ita. Ergo, qui fuis? Tu qui fuis Hippolytus, nunc Virbius eris. Ita. Nunc idem homo esto Virbius. Ita, quasi Virbis fortasse, quidam sic dicunt. Virbius, sed nescitur certa significatio eius nominis. Ita. Ergo quid dicit? Hoc nemus, hanc silvam, inde ab eo tempore colo, de diis minoribus unus, numine sub domina lateo atque accensor illi. Ego hoc nemus ab eo tempore colo, sum unus de diis minoribus, sane, non sum deus maximus, sed in vitam sum revocatus, ergo sum minor deus, et lateo sub numine dominae, meo culto sub numine Dianae, dominae meae, et accenseor illi, id est ministro ei, sum unus ex eius ministris. Ita. Bene habet? Bene se habet, ita. Bene. Haec est fabula de Hippolyto. Ergo nunc legamus initium decimi quarti, ubi est de Scylla, est finis fabulae Glauci, qui finis est coniunctus cum fabula de Scylla, id est videmus cur Scylla quae fuit nympha, nonne? Vidimus in praeteritis scholis, videmus quomodo et quando facta sit monstrum. Ah, ita, quia Quia non habebat canes neque caudam illam quam videmus in imaginibus, nonne? Hic describitur quomodo et quando facta sit. Ergo, quos versus legimus in libro 15? Usque ad, tibi scribo si vis. Quos versus. Specta. Ecce. Et suade est ut ego solus legam illos versus in fine libri de Caesare, nonne? Ita, ultimos 100, 200 versus, plus minus, sed itinere poteris. Est satis longum. Nonne? Ergo, hoc, ita est iter satis longum. Pro dolor. Videamus, cōnēmur legere nunc fabulam. Sunt dubia? Possumusne, Iosia, pergere? Specta, aliquid scribo. Ita, scribe, scribe. Ita. Etiam legimus ante unum annum de ultimos versus libri 15. Ita conclusio, sed illi sunt fortasse 10, 15 versus, nonne? Ita. Exegi, quid est, monumentum, no, quid dicit? Aere perennius dicit. No, est iam corpus exegi. Ah, ita. Quod ita, Horatius dicit exegi monumentum aere perennius, nonne? Ita. Iamque opus exegi, sed plus minus idem dicit. Ita, vere omnes poetae eandem rem dicunt. Ovidius dixit in Amores, Vergilius, nescio ubi dixerit. Ut habeant gloriam aeternam, famam immortalem, nonne? Id est, quomodo dicam, est augurium quod sibi ipsi ominantur. Ita, Horatius saepe dixit, sed etiam noster Hasticoatius. Non miror. Quomodo dicit Anglice? Non memini ipsa verba. Ah, bene, sed regi ante. Plures poetae hoc dixerunt. Ita. Ergo, videamus, Iosia, incipiamus. Ergo, liber 14. Ita. Necesse est multas paginas vertere. Retrorsum. Bene. Ergo. Iamque giganteis iniectam faucibus Aetnen arvaque Cyclopum quid rastra, quid usus aratri nescia, nec quidquam iunctis debentia bubus liquerat Euboicus tumidarum cultor aquarum. Liquerat et Zanclen adversaque moenia regni Regi? Regi, ita. Naufragumque fretum, gemino quod litore pressum Ausoniae Siculaeque tenet confinia terrae. Inde manu magna Tyrrhena per aequora vectus herbiferos adit colles, atque atria glaucus sole satae Circes, variarum plena ferarum. Quam simul aspexit, dicta acceptaque salute: Diva, dei miserere precor, nam sola levare tu potes hunc, dixit. Videar modo dignus amorem, quanta sit amorem. Quanta sit herbarum, Titani, potentia nulli quam mihi cognitus, qui sum mutatus ab illis. Neve mei non nota tibi sit causa furoris, litore in Italico. Messenia moenia contra, Scylla mihi visa est. Pudor est promissa, precesque blanditiasque meas contemptaque verba referre. At tu, sive aliud regni est in carmine, carmen ore move sacro, sive expugnacior herba est. Utere temptatis operosae vidibus herbae, nec medeare mihi, sanesque haec vulnera mando, fine nihil opus est. Partem ferat ille illa coloris. Bene, consiste. Difficile dictu. Sed ergo. Iamque giganteis iniectam faucibus Aetnem arvaque Cyclopum, quid rastra, quid usus aratri nescia, nec quidquam iunctis debentia bubus liquerat Euboicus cultor tumidarum aquarum. Euboicus cultor tumidarum aquarum est Glaucus, non? Ergo Glaucus Euboicus, quia oriundus ex Euboea. Ita. Cultor aquarum tumidarum, nonne, quia in piscem mutatus est. Quid reliquerat? Quas terras reliquerat, Iosia? Siciliam. Ita, Aetnem iniectam ita faucibus giganteis. Ita, Siciliam, quae videtur stare in umeris alicuius gigantis. Ergo, iniectam faucibus giganteis, quod Aetnem iniectam. Aetnem iniectam faucibus giganteis. Id est quod Cyclops in insula Sicilia vivebat? No, postea est arva nescia, arva Cyclopum, sed quia dicebatur Sicilia quasi in umeris alicuius gigantis esse, imposita esse, teneri quibusdam umeris cuiusdam gigantis. Non bene novi fabulam, sed nisi fallor, hoc dicebatur. Non habes aliquam annotationem? Inde tantum non intellexi quid significaret. Videtur esse, no, est videtur esse, aspecta. Eius. Et filius Gaeae Tartari et aspecta. Est gigas quem Iuppiter proiecit in, necavit, dicam, Typhoeus, et videtur esse quasi in terris ibi misi nexum, inclusus quae sub Aetna sunt, in terra sub Aetna. Est longa pagina. Ita est, non possum. Sed bene, si posse volueris, hoc poteris. Non intellexi num fauces essent, non Cyclopum. Ita, num fauces essent illius montis, nonne crater aut. Ah, non, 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 non. Non intellexi. Figurate dictum est pro Typhoeo, pro illo gigante. Ergo reliquit deinde terras Cyclopum, ergo totam Siciliam, bene, nescia quid sint rastra, ne ignorantia usum aratri, bene. Ita, rastra sunt ad capillum, ad capillum, ita, tectendum. Tectendum. Bene, quid usus aratri nescia, nec quidquam iunctis debentia bubus. Nec arva nescia, nec quicquam debentia, arva non debentia quicquam iunctis bubus. Ergo arva quae dant fruges, neque opus est boves aratro adiungere. Ergo bubus, arva debentia omnia bubus non iunctis. Ita. Vult dicere esse terram fertilem. Bene. Ergo, liquerat Euboicus tumidarum cultor aquarum. Ergo est, ut ante dixi, Glaucus, ita, subiectum, nonne? Cur aquae sunt tumidae? Et quia agitur de mari, mea sententia. Tumidus quid sibi vult? Est tumidus, turgidus? Ita. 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 Ergo. Quia percurrit omnes aquas ille. Ergo cultor aquarum tumidarum, non fluviorum, sed totius mari. Ah, bene. Tantum intellexi pes, pedem turgidum esse, nonne? Ita. Ita, nescio utrum, ita, tumor tumoris, ita, nescio utrum aquae dici possint turgidae. Semper dicuntur tumidae, sed hoc significat. Bene. Quod tu dicis. Ergo, liquerat et Zanclem adversaque moenia regni naufragum. Zanclem est in Sicilia, et altera urbs est in Bruttio, ergo reliquerat fretum Siculum, Zanclem et Rhegium. Ita. Has urbes. Et naufragum fretum. Quia illic multae naves, multae, propter, ita, propter Scyllam et Charybdim. Scyllam nondum. Ah, nondum. Scyllam nondum, quia nondum, ita, sed propter aquas periculosas, verisimiliter, tibi scipit de tumido, ita, ex verbo tumere, sane. Membra possunt esse et tumida et turgida. Ita. Aequor tumidum, nescio utrum dicatur etiam turgidum. Sed bene, intellexisti quid sit. Ita. Gemino quod litore pressum Ausoniae Siculaeque tenet confinia terrae. Ergo navifragum fretum, quod pressum tenet, gemino litore, confinia terrae Siculae et Ausoniae. Ita. Quod tenet illud fretum, presso gemino litore signat fines inter Ausoniam et Siciliam. Ita. Confinia tenet, obiectum terrae Ausoniae et Siculae. Ergo est finis Italiae, Ausoniae, et initium Siciliae. Illud fretum. Bene. Inde manu magna Tyrrhena per aequora vectus herbiferos adit colles, atque atria Glaucus sole satae circes, variarum plena ferarum. Ita, oblitus sum. Glaucus villam circes petit. Recte. Ergo magna manu, ergo natans vehementer per aequora Tyrrhena adit colles herbiferos, ubi herbae crescunt, nonne, quibus circes utitur ad potiones suas miras conficiendas, et adit atria, nonne, circes filiae Solis, satae Sole, atria sunt plena variarum ferarum, Iosia. Cur sunt plena variarum ferarum? Quia circes homines in bestias mutavit. Recte mones. Fortasse convenit socius Ulixis. Ita. Etiam multi porces. Nullos porcos, ita. Bene, recte mones. Et convenit ergo circem, quam simul aspexit, dictat accepta salute, quid dixit Glaucus? Ergo, diva, dei miserere precor. Precor ut misericordiam habeas dei. Nonne? Ergo Glaucus est deus. Ita, est mutatus, nonne, fuit homo, mutatus est in, ita, in deum, deum maritum, ita, marinum. Non est maximus deorum, sed est deus. Nereus et ceteri. Recte. Ergo, diva, dei miserere precor, nam sola levare tu potes hunc, dixit, videar modo dignus amorem. Nam sola tu potes levare hunc amorem, dum modo videar dignus. Ita, amorem qui liberer ab hoc malo. Amorem Scyllae, nonne? Quia, ita, quia ille amat Scyllam, neque tamen amatur ab ea. Ergo vult circem eum adiuvare et efficere ne Scyllam amet? Ita, vel fortasse vult efficere ut Scylla, ut ametur a Scylla. Ita. Vult auxilium, petit auxilium. Ita, petit auxilium circe. Quanta sit herbarum Titani potentia Ita, est vocativus illic, quia est filia Solis. Ergo Scylla mutabitur in monstrum a circe, ut suspicor. Ergo, bene suspicaris. Suspicaris. Quanta sit herbarum potentia ergo nulli quam mihi cognitius, qui sum mutatus ab illis, dicit Glaucus. Nemo me melius novit quanta sit herbarum potestas et potentia, quia ego ab illis, id est ab herbis, mutatus sum. Meministine? Glaucus fuit vir, petivit quendam locum, repente, nonne, sucu herbarum mutatus est in deum marinum. Ergo, ita nemo melius novit, cognovit herbas quam ego. Ita. Sum mutatus ab illis, pulchre dicit. Recte. Neve mei non nota tibi sit causa furoris. Litore in Italico, Messenia moenia contra, Scylla mihi visa est. Ergo, ne non nota tibi sit causa mei furoris, ergo ut scias cur ego furiam. Ne non nota. Ne non nota, ergo ut nota sit. Ita. Ne ignota sit, ergo ut nota sit causa mei furoris, haec scito circe. Ita, in Italico litore, contra moenia Messenia. Messina est urbs de qua loquitur, Messenia Latine, Italice Messina, est apud fretum. Apud fretum, in Italia meridiana. Ita, sed est in Sicilia, est urbs Siciliae. Ita, estne illa urbs de qua tu Ad quam suasisti ut iter facerem? Sicilia tota est pulchra. Tota. Dulce pulchrior est mea sententia, mea senia. Ego fortasse suasi Agrigentum, ubi est vallis templorum, vel Panormum, vel Catinam, sed Syracusa, tota est pulchra. Sunt, habet magnam historiam, nunc magnam historiam habet, praesertim de Cyclopis et Ita. Sed etiam de Archimedes. Ita. Sed quia est, incolebatur iam a Graecis, fuit Magna Graecia, pars Magnae Graeciae, ergo fuerunt coloni Graecorum ibi, etiam Anchises sepultus est, beh, si credimus Vergilio, sepultus est in Sicilia, ergo, ut dixisti, res multae ibi factae sunt. Ita. Bene, sed quid vidit in litore Italico Glaucus? Ergo, in litore Italico Scylla mihi visa est, aspexi Scyllam. Pudor est promissa, precesque blanditiasque meas contemptaque verba referre. Me pudet referre, narrare quid? Referre promissa mea, preces. Ita, blanditias et verba contempta. Ergo me pudet narrare omnia quae dixi, quae omnia sunt contempta. Ergo promissa, preces, blanditias et verba contempta, quia Scylla me contempsit. Pudet ergo talia narrare. At tu, sed tu? Sive aliquid regni est in carmine. Si quid magici, si quid potestatis est in carmine, nonne, in formulis magicis. Ita. Carmen ore move sacro. Sive expugnatior. Incantationem facias, nonne? Ah, ita. Ergo, sive herba expugnacior est, sive herba potentior est. Optime. Utere temptatis operosae viribus herbae. Utere temptatis viribus operosae herbae. Utere, quam dicam, viribus, ita, potestate, quam experta est, herbae operosae, ergo herbae quae, quam dicitur, quae, cuius vis est probata. Ita. Quae operam facit, ergo operosae. Ita. Nec medeare mihi sanesque vulnera mando. Nec medearis mihi, condativo mederi. Nec sanes haec vulnera mihi mando, non postulat me sanes. Ita. Fine nihil opus est. Partem ferat illa caloris. Ergo me quoque amet? Ita, hoc vult. Non vult eam non amare. Potius vult ab ea amari. Ita, ita. Bene. Bene, non fuerunt difficiles. Videamus, haec dixit Glaucus, videamus Circes responsum. Ergo, quamquam Scylla mutabitur in monstrum, adhuc ametur a Glauco, fortasse non. Amabitur a Glauco, no? Amabitur, ita. Videbimus. Ah, videbimus, ergo. At Circe: Neque in flammis habet aptius ulla talibus ingenium. Seu causa est huius in ipsa, seu Venus indicio facit hoc offensa paterno. Talia verba refert. Melius sequerere volentem optantem queadem parilique cupidine captam. Dignus eras ultro, poteras certeque rogari, et, si spem dederis, mihi crede, rogaberis ultro. Neu dubites adsitque tuae fiducia formae. En ego, cum dea sim, nitidi cum filia Solis, Carmine cum tantum, tantum quoque gramine possem, ut tua sim voveo. Spernentem sperne, sequenti reddite vices, unoque duas ulciscere facto. Talia temptanti prius inquit in aequore frondes Glaucus, et in summis nascentur montibus algae. Sospite quam Scylla nostri mutentur amores. Indignata dea est, et laedere quatinus ipsum non poterat, nec vellet amans, irascitur illi, quae sibi praelata est. Venerisque offensa repulsa, protinus horrendis infamia pabula sucis conterit, et tritis Hecteia carmina miscet, caerulaque induritur velamina perque ferarum agmen adulantum media procedit ab aula. Oppositumque petens contra Zancleia saxa regium ingreditur, ferventes aestibus undas, in quibus ut solida ponit vestigia terra, summaque decurrit pedibus super aequora siccis. Bene. Non esiste eius. Ergo, quid fit? Estne finis? Credo plura intellexisti. Nondum. Ah, nondum finis? Ah. Ita. Ergo. Sed Circe. Nec ulla enim habet quidem, nec ulla femina, nec ulla dea habet ingenium aptius. Aptius rebus. Flammis? Talibus flammis, ergo flammis amoris. Ah, ita. Cur nulla habet ingenium aptius ad amorem, ad amandum? Seu causa huius rei est in ipsa Circe, quia talis est. Ergo, seu Circe efficit ut homines, No, expecta, nunc loquimur de Circe, ergo. Cur nulla habet ingenium proclivius ad amandum quam Circe. Nulla magis ardet amore capta quam Circe. Cur illa tantopere sentit ignem et flammas amoris? Sive causa est in ipsa Circe. Sive causa huius rei in ipsa Circe est. Sive Venus offensa paterno indicio hoc facit. Cur Venus offensa dicitur? Quia illa quamquam uxor erat Vulcani, est Vulcani cum Marte, nonne, rem habebat, et Sol deprehendit Venerem cum Marte, et rem aperuit Vulcano. Ergo fortasse Venus vult ulcisci, quia Sol est pater Circes. Ah, ergo. Ergo mirum est de familiis, ita. Ergo seu Venus offensa indicio paterno, quod eius pater, nonne, Sol, pater Circes, patefecit proditionem eius, hoc facit. Ergo, ut ut est, Circe vehementer sentit flammas amoris. Et talibus verbis respondet Glauco. Quid dicit? Ergo, talia verba refert. Melius sequerere volentem optantemque eadem Paridique cupidine captam. Melius est, quid est sequerere? Sequereris? Ah, ita. Melius sequereris volentem et eadem. Est melius si sequeris feminam volentem et easdem res optantem, nonne? Feminam captam pari cupidine. Id est me, ut nunc videbis. Bene. Dignus eras ultro, poteras certeque rogari, et si spem dederis, mihi crede, rogaberis ultro. Ergo. Dignus eras ultro, id est sponte. Et certe poteras rogari. Dignus eras sponte quid? Expecta. Dignus eras sponte rogari a feminis. Non tu rogare feminam, sed a feminis rogari, quia es pulcher, formosus. Ergo poteras, et certe poteras rogari. Et si spem mihi dederis, si spem dederis, bene, mihi crede, rogaberis ultro. Ergo nunc est Glaucus qui petit Scyllam, sed ipse, haec est opinio Circes, dignus est qui petatur, nonne? A feminis. Ita. Qui docetur. Bene. Neu dubites adsitque tuae fiducia formae. Quid est, primum, quid est fiducia? Fides. Fiducia, fides. Ergo ne dubites utrum habeas pulchram formam. Absit fiducia tuae formae, ne dubites de tua pulchritudine, de tua forma. Ita. En ego cum dea sim, nitidi cum filia solis, carmina cum tantum, tantum quoque gramine possim, ut tua sim, voveo. Ergo, en ego, quod dea sum, cum, Quamquam dea sum, fortasse? Ita, quamquam dea sum. Nitidi cum filia solis. Filia, ita. Quamquam filia sim nitidi solis, nonne? Ita. Lucentis solis. Specta, carmine cum tantum. Cum tam multum possim carmine, et tam multum etiam possim gramine, herbis, tamen voveo ut tua sim. Id est cupio tua esse. Ego, quamquam sum dea, quamquam sum filia nitidi solis, splendentis solis, quamquam multa plura possum, et carmine et gramine, et incantationibus et herbis magicis, voveo ut tua sim. Cupio tua esse. Ergo etiam illa capta est amore Glauci. Tantum illa capta est amore Glauci, non Scylla, pro dolor. Tantum, ita. Sed etiam amore capta erat Ulix. Ulixis, ita. Ego facile accenditur Circe. Videmus. Spernentem sperne, sequenti reddite vices, unoque duas ulciscere facto. Ergo sperne feminam spernentem. Quam feminam debet spernere Glaucus? Feminam quae se spernit, nonne? Ergo de qua, no, sperne spernentem. Ita, ergo de qua loquimus? Scyllam. Ita, ergo sperne Scyllam te spernentem. Ita. Quae te spernit. Et redde vices sequenti. Mi sequenti. Ergo redde amorem cui? Feminae quae te amat, quae te sequitur. Ita. Et ergo uno facto quid? Duas ulciscere. Et Scyllam, ita. Ita. Una re da utrique quod meret. Scyllae poenam, mihi amorem. Bene. Talia Quid respondet Glaucus? Talia temptanti prius, inquit, in aequore frondes, Glaucus, et in summis nascentur montibus algae, sospite quam Scylla nostri mutentur amores. Non intellego, ergo, Prius in aequore frondes nascentur, et frondes non nascuntur, arbores non nascuntur in mari. Prius nascentur algae in summis montibus, et alga est herba marina, quae in mari est, non nascitur in summis montibus. Ergo nescio, prius asini volabunt. Et in lingua Anglica dicitur, nisi fallor, porci, cum porci. Porci, ita, prius porci, ita, ita, recte mones, in lingua Anglica dicuntur porci, ita. Prius porci volabunt, non? Prius quam, ergo, prius haec omnia fient, quam Scylla viva, Scylla salva, Scylla sospite, nostri amores mutentur. Ergo, estne Glaucus amaturus Circem an non? Minime. Tantum Scyllam. Nullo modo. Responsum durum dat, nonne? Non consentit cum Circe, immo reicit eam. Ergo dea indignatur. Porci volabunt. Id est porci quos Circes habet in atrio. Habet in atrio. Bene. Ita. Quid ergo? Dea indignata est. Quid facit? Dea est. Et laedere quatinus ipsum non poterat, nec vellet amans, irascitur illi, quae sibi praelata est. Ah, ergo hoc modo, hac de causa Scyllam in bestiam feram mutabit, quia non potest laedere Glaucum. Ita. Ergo dea offensa, ita, dea indignata est. Et quatenus, quoniam, ita, quatenus non poterat ipsum vulnerare, nec eum, nec vellet amans, nec vellet eum amare, vulnerare, laedere, vulnerare amans. Irascitur illi quae sibi praelata est. Ergo Scyllae irascitur. Recte. Nunc misericordiam Scyllae habeo. Illa nihil mali fecerat, ut mi videtur. Bene. Venerisque offensa repulsa protinus horrendis infamia pabula sucis conterit. Et tritis Hecteia carmina miscet, caerulaque. Hecteia, Hecateia ego habeo, bene. Bene, est longissima sententia, sed possumus, Ergo est Circes offensa. Offensa quare? Repulsa amoris, repulsa Veneris, quod repulsa est. Ita. Ergo, Venerisque offensa repulsa protinus conterit. Quid est conterire? Conterere, consumere, terere, consumere. Conterit. Consumere, plus minus synonymum est consumere. Sed bene, terere, conterere. Ita, infamia pabula horrendis sucis. Ita, dicuntur infamia illa pabula, quia venenum habent. Ita. Et tritis Hecteia carmina miscet. Et miscet Hecateia carmina tritis herbis. Ergo formulas quasdam recitat et miscet eas formulas, quae dicuntur Hecateiae, ad ea quadam inferorum, herbis tritis, contritis, et expressis, quia ex illis succum conficit, confecit. Deinde quid agit? Induitur Circe? Induitur caerula velamina perque ferarum agmen adulantum media procedit ab aura. Ergo caerula vestimenta caerulea induit. Ita. Et per agmen ferarum. Ita, adulantum, adulantium. Ah, ita. Id est ululantium aut canentium, nonne? Ah, no, adulari, ita, si vis, adulari est quasi se submissum esse dicere. Illae besei adulantur, sunt in eius regia. Ergo adulantur Circem, ita? Sicut canes qui caudam movent. Ita. Et media ab aula procedit. Et oppositum petens contra Zanclea saxa regium ingreditur. Fervente Petens, no, petens oppositum region contra Zanclea saxa. Regium, region, urbem, quae est contra Messenam, contra saxa Zanclea, ergo petit Bruttium, petit locum ubi est Scylla. Ita. In fretu illa. Ergo ingreditur Circe undas ferventes aestibus, mare fervens, aestu, sive aestibus, est motu maris, nonne? Ita. In quibus quid agit? Ergo, in quibus undis, ut solida ponit vestigia terra, summaque decurrit pedibus super aequora siccis. Est hoc. In quibus undis ponit vestigia ut in solida terra. Ergo ambulat super mare. Ah, ita. Non mergitur, ambulat super mare, ponit vestigia in solida terra, et siccis pedibus, non humidis, decurrit super summa aequora. Ergo currit super aequora, siccis pedibus, usque ad locum quem incolit Scylla, nesciens eam venturam. Ita. Ergo, Ergo poteris legere deinde 20 versus qui sequuntur et videbis quid accidat, si vis scire, ut spero. Ita, scire volo. Ergo in aeroplano legam. Leges hos versus. Fortasse. Leges plures versus fortasse. Etiam cras antequam in aeroplano ero. Ergo. Ita, bene habet. Ergo, Iosia, deinde, bene, me certiorem facietis de adventu vestro, nonne? Ita, verisimiliter solis die vesperi. Ita scripsit pater, ita. Ad me, tu dixistis, ita, alter ex duobus, ita. Sed quot hora perveniet aeroplanum Romae? Romae perveniet hora 10 cum quadrante. Matutina. Ah, bene, bene. Ergo ita, etiam tempore post meridiano fortasse pervenietis, non vesperi. Ita. Verisimiliter. Bene quidem, Iosia, ergo vos videbo verisimiliter solis die, ipso solis die, et habeatis bonum iter, et te perinde videbo, ergo. Bene quidem. Bene. Gratias tibi. Gratias tibi, Iosia, valeas quam optime. In proximam. Vale, Iosia, valeas.